Lus sam mas hais no rau koj na, kwv los yog tij laug los yog txiv ntxawm, yawg Tooj tus tub hu li no yuav mus ua tshoob, tsis pom qab thov dag thov zog thiaj yuav tuaj thov koj ua kwv los yog ua tub, nim no mus pab ua txiv tuam mej koob. Txhob tias mej koob xwb os, yuav tsum sab laj tom tsev haum tias tus no txiv tuam mej koob, tus no lwm mej koob, thov specific ntag. Es lwm mej koob los mej koob, phij laj los phij laj, ntxhais ntsuab los ntxhais ntsuab, lus yeej hais ib yam xwb. Mas nim no hnub no tsis pom qab thov dag thov zog, zej zog txawm dav los tub txib tub khai txawm nqaim, los yog nim no Hmoob hais Hmoob txawj txawj hais lawm, zej zog txawm muaj coob, tub txib tub khai txawm muaj ntau los niam txiv tsis nyiam na, niam txiv nyiam koj os. Ntsia cov lus luag thov kom neeg tsis dim na. Yog nej thov qhov very simple ces nco qab ntsoov teb chaws tim ub na, muab tham tim ub ua ntej. Tim ub mas tsis muaj xov tooj os, ces peb thov dag zog mas peb thov lub caij noj hmo, lub caij yuav noj hmo, lub caij yuav noj tshais neeg thiaj nyob hauv tsev na. Sawv ntxov tsees ces yus poj niam me nyuam hmo noj ces yus nqa hwj cawv ces yus mus nkag zej zog ntawd mus txog, nws koj yuav thov tseem pub npua koj los tsev tham koj tso no na. Nws pub qaib los tsev tham koj tso. Hmoob muaj ntsis caiv mas Hmoob caiv qhov no, yog koj mus txog luag noj mov kiag koj tsis thov. Yog koj mus txog luag tab tom noj mov, luag tseem tab tom noj mov ces koj txawm mus thov dag dab tsi los tsis thov, tej laus hais na tsis zoo caij. Mas lawv muaj ntsis caiv cov no, teb chaws Los Tsuas, teb chaws no mas peb txawv ces peb muaj ntsis tshuav ncaj luag noj mov, tab sis tus mus ncaj los tej laus ib txwm caiv ces caiv no xwb mas. Txhob hais lawv koj yuav mus nyob los nyob luag noj mov tag, tham tsis mam tham lawm, rov qab mas rov qab mus. Ces dhau ntawd no ces koj mus no mas tim ub mas mus li kuv hais nej ntawd luag yeej tsis paub tias koj yuav mus li. Ho teb chaws no no mas nws txawv lawm, teb chaws no mas koj yuav mus koj twb hu xov tooj ua ntej lawm na. Koj yeej tias hlob koj puas khoom, koj khoom no kuv tuaj nrog koj tham peb los. Mas tsis tham xov tooj xwb mas ua kuv tuaj tom tsev hos, tuaj xyuas koj. Teb chaws no koj tsis txawj hais luag tsis pub koj mus tsev os, koj mus tsis txog tom luag tsev os. Kuv li kuv ua hauj lwm, cov no hauj lwm no kuv ua tau 20 xyoo no yeej tsis txog kuv tsev na. Luag hais ces kuv yeej tsis tag tuaj, mas tsis tham no xwb, sib txib sib txuj ci tham no xwb. Ces nws yooj yim rau yus yooj yim rau luag na. Koj tias luag tuaj no tseem nyuaj koj na. Koj tseem tau npaj dej npaj cawv tos hais luag tuaj tsis tuaj txog tseem tab kaum koj tau dab tsi. Cov hauj lwm no ces kuv li ces xyov nej mas nej kawm tag xyov nej xav cas na, ho kuv li ces kuv kawm luag yeej tias kom tuaj tom tsev. Nyob li kuv tej tus xib fwb mas yeej tseem tuaj mas yuav tsum thov poj niam nrog tib si lawm, kuv yeej ok kawg qhov ntawd tsis tau, tab sis tuaj ntawd nws tseem nyuaj kuv na. Ces txoj hauj lwm kuv yeej ua lawm ces wb niam txiv yeej tham haum haum tias hnub no kuv kawm tag qhov no lawm, lawv txib lawv hu qhov no kuv yuav mus. Qhov no ces ceev faj, muaj tej tus niam tej khub niam txiv mas yog luag tsis hais tus niam tej tus txiv ua tsis laib. Nco ntsoov os, yog tias yus yog khub niam txiv zoo li ntawd no mas yuav tau qhia zej zog tias kuv li mas neb tuaj thov tom tsev na, es neb tuaj no ces tham kuv tus niam thiab os. Tab sis nco ntsoov os, Hmoob li ces koj thaum twg koj hais li ntawd ces lawv tsis txib koj na. Hmoob li thaum twg koj hais tias neeg tsis txib koj, zej zog tsis txib koj lawm, rau qhov tsis yog luag tsis nyiam koj, luag yeej paub tias neb ob niam txiv tej zaum txib tau koj los neb muaj teeb meem, ces luag tsis txib koj lawm na. Es nco ntsoov cov kuv cov lus. Ho yus ob niam txiv yus tham yuav kom haum haum li thawj zaug nej tuaj kuv tham nej, yus ob niam txiv yus tias na hnub no kuv kawm tau qhov no lawm kuv yuav mus ua qhov no. Txoj kev thov dag zog tej zaum kwv tij thov kuv tom kev xwb los kuv tias yes lawm. Lawv hu xov tooj kuv xwb kuv tias yes los tsis txog koj los koj paub tias yog kuv ua cov hauj lwm no. Neb ob niam txiv tham haum neb ua tiag tsis muaj teeb meem os. Ho muaj tej tus niam ces nws yog tus txiv, tus txiv yog tus niam no ces txhua yam yuav tsum allocate los tom tus niam los thiaj ua tau ces cov no ces koj qhov practice mus tau nqaim nqaim na, nws mus tau tsis dav, qhov no kuv lam tham qhia rau nej. Npam txhob muab txoj kev txib hu sib txib sib hu no los ruin yus lub marriage, los over yus lub marriage na. Yog yus tus niam yeej ho tsis zoo li luag tus niam na, yus tus niam ho yeej coj nruj nruj rau yus rau qhov yus zoo nraug heev no los es tus niam kav kav yus no los ua siab nyoog txhob ua xwb na. Yog luag tuaj tsis tuaj txog tseem tab kaum koj tau dab tsi, cov hauj lwm no ces kuv li ces xyov nej mas nej kawm tag xyov nej xav cas na, ho kuv li ces kuv kawm luag yeej tias kom tuaj tom tsev. Nyob li kuv tej tus xib fwb mas yeej tseem tuaj mas yuav tsum thov poj niam nrog tib si lawm, kuv yeej ok kawg qhov ntawd tsis tau, tab sis tuaj ntawd nws tseem nyuaj kuv na. Ces txoj hauj lwm kuv yeej ua lawm ces wb niam txiv yeej tham haum haum tias Hnub no kuv kawm tag qhov no lawm, lawv txib lawv hu qhov no kuv yuav mus. Qhov no ces ceev faj, muaj tej tug niam tej khub niam txiv mas yog luag tsis hais tus niam tej tus txiv ua tsis laib. Nco ntsoov os, yog tias yus yog khub niam txiv zoo li ntawd no mas yus yuav tau qhia zej zog tias kuv li mas neb tuaj thov tom tsev na, es neb tuaj no ces tham kuv tus niam thiab os. Tab sis nco ntsoov os, Hmoob li ces koj thaum twg koj hais li ntawd ces lawv tsis txib koj na. Hmoob li thaum twg koj hais ntawd ces lawv tsis txib koj, zej zog tsis txib koj lawm. Rau qhov tsis yog luag tsis nyiam koj, luag yeej paub tias neb ob niam txiv tej zaum txib tau koj los neb yuav muaj teeb meem, ces luag tsis txib koj lawm na. Es nco ntsoov cov kuv cov lus. Ho yus ob niam txiv yus tham yuav kom haum haum li thawj zaug nej tuaj kuv tham nej. Yus ob niam txiv yus tias na hnub no kuv kawm tau qhov no lawm kuv yuav mus ua qhov no. Txoj kev thov dag zog tej zaum kwv tij thov kuv tom kev xwb los kuv tias yes lawm. Lawv hu xov tooj kuv xwb kuv tias yes los tsis txog koj los koj paub tias yog kuv ua cov hauj lwm no. Neb ob niam txiv tham haum neb ua twg tsis muaj teeb meem os. Ho muaj tej tus niam ces nws yog tus txiv, tus txiv yog tus niam no ces txhua yam yuav tsum allocate los tom tus niam los thiaj ua tau ces cov no ces koj qhov practice mus tau nqaim na, nws mus tau tsis dav, qhov no kuv lam tham qhia rau nej. Npam txhob muab txoj kev txib hu sib txib sib hu no los ruin yus lub marriage, los over yus lub marriage na. Yog yus tus niam yeej ho tsis zoo li luag tus niam na, yus tus niam ho yeej coj nruj nruj rau yus rau qhov yus zoo nraug no los es tus niam kav kav yus no los ua siab nyoog txhob ua xwb na, es yuav yus lub cuab yig. Yog yus tus niam ho tias kuv yog tus yuav tsum nrog koj mus tas li rau koj zoo nraug mas kuv, los koj tham hluas nkauj coob dhau mas kuv tsis ntseeg koj ces kuv nrog koj daim no los coj nrog daim. Es tham kom haum os, neb tham tsis haum mas kwv tij paub. Thaum neb tsis pab kwv tij mas kwv tij tsis paub neb teeb meem na. Thaum twg yuav mus pab kawm tag li txub no yuav mus ces kwv tij paub koj zoo zoo li ntawd, koj yog tus twg. Yus ob niam txiv tham haum tsis haum ces luag paub li zoo zoo qhov no mas very careful no peb yog txiv neej na. Es teb chaws no mas cov niam lawv qhov phab ua loj thiab ne. Ces tsam no kuv li kuv qhov preference yog kuv mus txog tom tsev kuv thov dag zog na, cia li kuv twb qhia nej lawm, kuv yeej rub kiag lub rooj, kuv kom tus txiv los kuv yeej kom tus niam los. Ces lawv nkawd los ntawd ces kuv tham, kuv xub xub tham tus niam ua ntej na. Kuv yeej xub xub rub tau lub rooj zoo lauj, ces kuv rub tus niam tus txiv rau saud. Yus nqa mus thov dag zog mas nco ntsoov nqa dej kom ntau zog. Muaj tej me nyuam los ntsauv lub rooj ntawd los yus tho lub puas dej pub rau tej me nyuam haus. Hmoob tias diam qas muag ncauj lo lus muag siab, yus tus cwj pwm yus mus yus coj saum rooj li cas yus coj cas luag ntsia luag kuv nej ne. Luag cov thov kuv luag tias kuv niam yeej hais tseg lawm kom koj lawm, yus tswv yim tag yus tsis txawj nrog luag cav. Yog tias luag ib tug tuaj txog luag tiam koj zoo zoo, luag zoo zoo rau koj lawm, tus ntawd koj yeej tsis pom qab hais cas rau nws thiab. Ces cov no thiaj tias diam qas muag ncauj lo lus muag siab, ces tus cwj pwm yus coj yus ua. Muaj tej tug neeg mas mus thov tau tau neeg, muaj tej tug mas thov tsawg tus poob tag tib si tsis tau ib tug li no. Rau qhov tias nws yog cov lus kuv hais xwb ne. Ces koj rub tau lub rooj zoo rau, rub tus niam tus txiv los zaum rau ntawd tag. Thaum koj rub nkawd mas koj xub xub rub tus txiv tag, koj rub tus niam los tsis ua cas, rub nkawd los zaum rau tag. Nyob ntawm tsev no koj paub luag paub zoo tsis zoo. Yog tsev no koj sib sib paub na, kuv tias niam hlob zaum zog, hlob zaum zog los yeej tau rau qhov yog yus neeg. Ho yog tsev neeg tus qhua no mas xub xub rub tus txiv rau, yuav thiaj hais tus niam tias tsim nyog hu ua niam hlob los yus hu niam hlob, tsim nyog hu ua phauj los yus hu phauj, seb yog li cas. Niam hlob, koj nrog hlob zaum thiab kuv tham hlob neb ib los. Normally cov niam lawv yeej muaj ntsis yig na, los yus tias txhob yig mas zaum nrog hlob zaum. Yog ob niam txiv no tham los haum mas tej tus niam, muaj tej tus niam yeej tsis kam zaum li os. Los yus that's okay. Yog koj tsis zaum ces kuv hais koj ua niam lawm, kuv yuav hnub no yuav txib hlob. Peb muaj tshoob muaj kos yuav txib hlob mus ib tug me koom na, yuav txib hlob thiab kom koj zaum, yuav nrog koj tham ib los. Yog koj tsis zaum no mas kuv nrog hlob tham, kuv txib hlob na, kom tus niam nws to taub. Koj mus ua qhov ntawd tag dhau qhov ntawd lawm nkawd tsis muaj kev sib cav. Koj rub nkawd tau rau ntawd ces kuv li ces kuv xub xub hais tus niam ntej, kuv ce kiag nkawd ib leeg khob cawv xub ntiag, ces yus ce tau ob khob rau yus thiab. Nco qab ntsoov na, kev thov dag zog tsis hais tim ntees tuag qhov twg los xij, kev thov dag zog. Hmoob li no mas peb tseem los sib cav, sawv daws tseem los sib qhov tias dag zog mas yog neeb yees rau tshoob kos mas yeej ob lub khob. Kab mob kev tuag ces ib lub khob. Muaj ib txhia ho tias no txawm kab mob kev tuag los ob lub khob, rau qhov zoo no tseem yog thov dag zog tsis tau yog lub ntees tuag. Ib lub khob no yog operate kiag ntees tuag mas thiaj ib lub khob. Ces sib cav li cas los yeej muaj na. Ces nyob ntawm yus os, ces kuv li no ces kuv yeej muaj ntsis yog thaum thov dag zog no ces kuv muaj ntsis siv ob lub. Ho yog tias txog tim ntees lawm ces kuv siv ib lub khob xwb los yeej ok. Ho yog tias nyob li kuv tsis tau mus tim ntees, tsis tau qhib ntees, kuv mus thov kav xwm tej kuv siv ob lub khob los kuv yeej ua na. Rau qhov ntawd mas nws tsis tau qhib ntees ne, ces tej no tseem nyob rau qhov kev thov dag zog no. Yog koj rub lub rooj ntawd, koj kom ob niam txiv zaum rau ntawd, koj los hliv nqe ob lub cawv, ob lub cawv no ob lub khob, ces koj hliv koj lub xub ntiag ob lub khob. Feem ntau zoo tiag kev thov dag zog neb mus ob leeg na, txhob mus ib leeg xwb, yuav mus kom muaj khub. Yuav mus ob leeg, ces yuav ob leeg ces yuav ob lub khob nkawd, ces koj nqa khob kom txaus, nqa dej kom txaus. Ces xub xub coj nkawd kab cawv no, kev thov dag zog xij, kev hais lus xij, thawj lwm cawv ces cia kab. Lo lus tias kab no mas haus tag nrho, hlob thiab niam hlob peb kab lub cawv, muab tsa tag nrho na. Rov qab ces rau yus xub xub mus teev luag lub, luag thaum cov ib ntis khob los lub xub ntiag lawm, xub xub mus teev luag lub ua ntej, teev tus txiv lub tag, teev tus niam lub ces los teev yus ob lub ntawm xub ntiag. Teev cawv tag kom hliv cawv rau khob lo lus teev cawv no, hliv cawv rau lub khob thiab yus lub khob na. Tag los txog ces yus mas tias yog li peb txiv hlob thiab niam hlob peb cub ib nyuag pab, muaj dab tsi thiaj zoo tham. Lo lus kab no mas haus tag nrho empty the cup. Lo lus cub no mas koj saj xwb. Ces Hmoob li no mas thaum ob lub khob no mas tej tug cub no mas ib lub haus tag nrho na, ces nws tseg ib lub xwb os. Cub no ces kuv li cub no mas nws tsis tias empty ib lub ob lub los li cas, cub no ces txawm ob lub los kuv muaj ib lub kuv haus ib nyuag pas xwb, take a sip. Ces kuv haus ib nyuag pas tag ces kuv thiaj tias, hlob, muaj dab tsi kuv mam tham koj, kuv tham niam hlob peb los tso. Paub ceeb toom rau tus neeg uas koj yuav tham tom qab na. Niam hlob, lus sam mas no rau koj, hlob Tooj nkawd tus tub hu ua Kab no yuav poj niam lawm. Mas hlob Tooj nkawd hais li no, kev txib kev hu mej koob zej zog yeej dav dav, sawv daws yeej muaj coob coob, los hlob Tooj nkawd ho tsis nyiam tus twg, nkawd yuav kom hlob mus ua nkawd tus txiv tuam mej koob. Yog nyob li ib tug ntxhais ces twb twg ua los kuj puas tsis tau, tab sis yog tus tub yuav mus xeeb neej xeeb tsav, ces xav kom hlob mus ua ib tug txiv tuam mej koob. Yog li ntawd no kuv ua nug koj ua niam ne, ib puas tshuav qav tshuav num dab tsi hauv vaj hauv tsev no uas ho yuav khuam hlob thiab hlob ho yuav pab tau peb thiab pab tsis tau peb. Ob tuaj mus hais kev noj qab nyob zoo ne, hlob puas ok thiab? Nyob rov qab nug, ob los no los tus ntej, ib koj nug kev noj qab nyob zoo, ob koj nug puas tshuav qav tshuav num. Tej laus tias dev qab muag ncauj lo lus muag siab, yog koj hais li ntawd ces tus niam yeej paub kiag tias qhov twg yog qhov twg. Yog nej mus ho tus niam ho tsis nyob lawm, nej cia li tus txiv neej xwb los nej hais cov lus ib yam no na. Hlob, hnub no hlob Tooj nkawd tus tub hu ua Kab no yuav poj niam lawm. Lo lus tias yuav poj niam lawm no mas tsis cov nrau normal lus os. Yog tiag tiag no, cov laus tiag tiag lo lus tshoob lus kos tiag tiag mas. Hlob na, hlob Tooj tus tub luag hais tias hnub no hlob Tooj luag tias tu tau tub, muab tau nyab, coj nyab los txog tsev lawm. Hlob Tooj kuj tsis nyiam leej twg, zej zog kev txib kev hu ces yeej muaj coob coob, tab sis hlob Tooj ho nyiam ntshaw koj. Tub coj nyab los txog tsev lawm ces yuav vam koj mus ua txiv tuam mej koob, yuav mus laj niam laj txiv, luag tias yuav mus yawb tshoob yawb kos, yuav mus xeeb neej xeeb tsav. Es ua li ne, hnub no wb tuaj thov koj mus ua mej koob, ib, kev noj qab nyob zoo koj noj li cas nyob li cas, ob, qav num hauv vaj hauv tsev puas tshuav qhov twg puas yuav khuam koj. Yeej xub xub muaj qhov opportunity rau luag yig ua ntej. Yog nws cia li do plaws qhov ntawd ob leeg ntawd, kuv tsis muaj dab tsi li os. Ces peb txhob hais kav tsis kav li os. Yog koj tsis muaj ces thov pab na, sawv tsees peb xwb os. Yog nws ua yig koj no ces nws tias, qab num tshuav tub na, kuv pab nrog qaib nraud tsis muaj neeg pub kuv tiag, los pab qaib saib koj kev tau. Kuv los niag haus tau dej tau cawv thiab tiag, kuv muaj mob lawm, nug saib mob yog dab tsi. Koj ntsuas zaj mob tseem tau ces cas no ces depend rau yus qhov negotiate lawm xwb os. Hlob li ko xwb los mus peb mam nrhiav cov hluas nrog koj, rau qhov peb yuav tau koj, peb xav tau koj lub ncauj lo lus, peb xav tau koj txoj kev pab ces koj mus dej cawv peb mam thov lawv tso, peb mam nrhiav neeg pab koj. Ces cov no yog cov yus sib hais yus saum rooj na. Ces cov no kuv qhia tsis lawv nej os. Cov no mas thaum nej mus txog ntawm rooj yog tus ntawd yig koj, koj yuav caum nws li cas, koj yuav negotiate li cas thiaj tau. Ces cov no no yog nej muaj nej na. Ces cov no kuv qhia nej one size doesn't fit all, right? So cov no no ces kev tham dag zog ces nws mus li ntawd na. Ho tej tug neeg no ces nws yeej yog ceg txwm tsis kam li. Kuv twb mus txog tej tug nws cia li piv xam li tias ob tsev neeg ob tug neeg nws yeej muaj nws problem before na. Nws cia li muab tej ntawd hais tuaj tias tsis ua na, especially tus niam, tus txiv mas tsis hais na, muaj tej tus niam mas nyiam nyiam hais cov no. Koj tham kiag xwb, hlob Tooj lawv thaum peb cov lawv twb tsis pab tug li, wb mas hais tsis kam li thiab. Es hnub no txawj tuaj thov peb thiab no rau koj na. Nws muab cov problem coj los tham ces cov no los nyob ntawm yus tham. Yus txhob hais li ko mas niam hlob, neeg mas nco ntsoov na, yus nej kawm tag nej qhia nej tus poj niam, koj txhob cem luag, koj cem tag pab na, thiaj yog, luag thiaj qhuas koj, luag thiaj tias koj zoo. Yog koj cem tag tsis pab txhob cem, yus hais tag tsis pab txhob hais, yog koj hais lawm mas koj pab. Txawm hais li puas tau kuv hais no, yus nco ntsoov qhia yus tus niam nej los ib yam, ib tug kwv tij yeej ib txwm tsis pab nej li ua rau nej chim chim lawm tuaj thov txog nej, yog nej tsis pab ces txhob cem li na. Yog nej yuav cem los mas npaj mus pab ntag os, cem tag yus ua txiv hlo ntag mas mam cem luag, mam hais luag. Nej no thaum nej tsis pab peb, kuv yawg ua no nej tsis ua, kuv pog no nej tsis ua, kuv txiv ua no nej tsis pab kuv li na. Es nej mus coj li no. Yog muab xav tej no mas kuv tsis nrog nej ua na. Tab sis txij no mus nej txhob ua li ntawd lawm, peb txhob ua li los. Kwv tij lawm yuav sib pab li no mus na, nej tuaj txog lawm ces kuv mam ua. Hais tag mus ua ntag hos, mas yus thiaj neeg zoo os. Ho cov koj mus thov tag cem koj tag tsis pab koj cov ntawd ces nej plam kwv tij ib sim neej, plam phooj ywg ib sim neej. Don't do it. Yog koj ho yuav tsis ua li, don't say anything. Cia li mus hais li yam tias kuv no tsis qab nyob tsis kuv tsis ua. Es kom luag txhob paub tias yus niam muab qhov ntawd coj los ua ib qho chaw chim. Cov no ces kom nej to taub qhov no na. Nej kawm ntawm kuv mas kuv qhia meej meej os. Cov no mas nej mus nej tsis muaj issue os. Ho tsis li no ces tej tug ces mus txog ces koj txawj txuj ces koj muab qhov ntawd coj los ua qhov mus ua rab rauj mus ntaus txhua txhua tus na. That's not a good practice. It only hurts you. It doesn't hurt the rest. Ces qhov thov ntawm qhov thov dag zog ces nco qab ntsoov teb chaws no ces koj twb hu xov tooj ua ntej lawm. Ces koj mus ces luag yeej paub kiag make appointment lawm no los. Ces thaum koj make appointment mas tseem ceeb os, koj hu koj txawm hu rau tus hlob xwb los koj hais rau hlob tias hlob kuv tuaj tab sis koj hais niam hlob kom niam hlob nyob thiab na, es kuv tuaj kuv tuaj nrog niam hlob tham. Los yog tias thaum ntawd koj nrog niam hlob nyob ntawd los koj tias kuv tham niam hlob, kuv tuaj nrog niam hlob nyob tham los yeej tau ib yam na. Koj txog koj ua tej kho los qhov rooj los qhia rooj nug luag puas caiv los tsis caiv. Qhov no mas kuv tham li tias mus tus qhua na, yus tej kwv tij mas hauj sim os. Tab sis koj mus kev tus tsis yog koj pab txiv tub lawm sab tod lawm ces always nug luag lub tsev luag puas caiv los tsis caiv. Luag thiaj pub yus, luag puas pub yus los tsev los tsis pub los tsev ces yus thiaj los hauv tsev los txog hauv tsev. Hlob puas muaj rooj, thov lub rooj siv sob. Ua koj yuav rau tsev na, thov rooj siv mas tham na. Rub los muab lub rooj los tias tom kitchen los tau qhov twg los tau rub rau. Yog cov luag cia neeg mus thov tsev mas luag yeej paub paub lawm tias neeg ib txwm thov tsev muaj rooj na. Ho kuv nej txog tsis muaj rooj los kuv txiv tsis muaj neeg tuaj li, ces kuv yeej tsis muaj dab tsi ua tsev tos nej li os. Ces luag rub kiag lub rooj siv lub rooj ntawd, rub rooj ntawd rau ntawd ces niam hlob, hlob nej los zaum no nej tham. Zaum ntawd ces nej tham li tag kuv hais nej. Mas los txog ces mas los txog xub xub teev cov cawv tag, ces txheej txheem hauv cawv ces thawj lwm yog kab, lwm thib ob ces cub. Koj cub ces muaj lus tham tag, tau thiab tsis tau los ces mam kab lub ntawd ces tag xwb na. Ces kuv mus thov dag zog ob lub cawv xwb os, ob xeem cawv xwb os. Ces yog nws kam lawm ces koj thov tus niam tag, tus niam hais tias tau lawm ces tau. Yog tus niam tias wb tshuav lub as thiv naj ko ces lawv tuaj thov tias tseem mus ib thaj neeb. Yog ua neeb lawm tiag ces ua tsis laib thiab na. Yog ua neeb lawm tiag tsis tas thov hlob li. Yog tias yog mus ua neeb lawm tiag ces tias hlob es muaj thaj neeb tiag los? Lawv kom kuv mus thaj neeb lawm. Thov txim ntshai pab tsis tau neb, tsis tas lawm ntag ho. Yog li ces ua no na, txhob xav cas cuag dag neb. Es kuv mam mus tham rau hlob Tooj nkawd tias koj muaj ib thaj neeb lawm na mog, es cuag li dag neb os, es txhob xav li cas. Muab lub cawv no kab, kuv mam mus qhia hlob. Ces tsis pe li lus ces tas ntawd xwb na. Qhov tus uas thov tsis tau na thiab tus uas luag muaj hauj lwm ntawd na. Ho yog nyob rau nqe luag ho tias, kuv mas muaj mob pog kuv mas los yog tias ua li puas tau kuv nej na, thaum mas lawv tsev no yeej tsis pab kuv pog, lawv muaj tej no los yus xyuas thaum no yus problem solve yog tim nyob seb koj ho skill nyob qhov twg os. Es seb tsim nyog rov qab los qhia hlob lawv tom tsev pom, tsis tsim nyog pom yus sib tham yus kom tag. Tham cov no tag lawm mas rov qab tham dag zog dua. Tham cov no tag nws tias ok ua li no no ces, cov no ua no ces ua no, koj txhob xav li cas, tej ko luag tsis paub tab, kuv xav tias neb txhob xav li cas tso, li cas los thov neb mus pab. Yog luag kam lawm sawv pe tag, los txog neb pe tag ces los kab lub cawv. Los ces los txog no ces ua ntej yuav kab lub cawv na, thov nws dag zog nws kam teb ib txhia mas thaum koj thov no mas nws twb nug yuav rau hnub twg, yuav rau thaum twg ces koj twb los qhia cov caij nyoog rau nws tag na. Ho muaj tej txhia no mas nws twb kam koj twb pe tag los txog koj mam los qhia caij nyoog rau nws tias, puag ta mas peb tham tsis tau tham qhia caij nyoog rau koj tab sis ua mas ua hnub no, hnub no mam li tso neeg tuaj tos koj. Niag tshoob kos thov neeb thov tej no mas koj ua koj yeej tsis kam lawv tuaj los na. Koj tias mas peb mam tuaj tos koj no. Ces yog nej yog tus lawv tuaj thov no mas, yog yus yeej muaj yus tsheb yus yeej ib txwm mus yus ces tias nej txhob tuaj tos kuv na, kuv niam hlawv mam tuaj los. Es kom luag paub. Cov no no ces always conversation. Cov lus tshiab no, cov nuj ntse nuav no ces hlob es peb tuaj tos koj los koj tuaj koj no, yeej nws ncaj, which is good too. Cov lus qub qub mas cov los qub qub mas luag tsis hais na, txhua yam peb kom koj tuaj pab peb ces peb ua rau koj peb tuaj tos koj xwb no xwb os. Ces cov no ces nws yog ib qho no, cheem peb tham thov dag zog, qhov no mas thov local. Muaj tej tug muaj tej chim mas luag thov koj mus kev deb na. Li sab Minnesota luag tuaj thov koj, luag hu Sacramento tuaj thov koj. Ces cov no nws muaj ntsis issue os. Koj xav tias tshuav qhov no Minnesota rov qab, rau qhov no Sacramento rov qab los tag ib taub roj ob taub roj thiaj los txog. Tam sim no ib taub roj no 60 os. Ces qhov no no ces koj mus koj xiam dag zog koj mus no pem no ces cov no no ces nws muaj ntsis teeb meem os. Kuv mus hais txiv xaiv mas qhov nyuaj kuv no mas ho tseem yog mus xej no. Sacramento mas ho tsis tshua nyuaj kuv lawm rau qhov kuv yeej paub tais deb lawm ces kuv xauj kiag hoob hotel ces kuv pw kuv mam los. Ho mus xej no mas kuv hais txiv xaiv txog 4 moos ces yuav pw tsis tsim nyog pw thiab, ho yuav los los tsis txog thiab no. Tab tom tsaug tsaug zog los lus faiv ib sim ua dua tom ntug kev ib pliag no. Ces cov no no ces cov lus kuv hais nej tias nws yog tej qho uas yus ua mas yuav tau measure tias qhov twg yog qhov twg. So, kev thov dag zog ces ntawm mej koob ces li ntawd xwb tiag.